بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا. أحمده سبحانه وتعالى على نعمة الإسلام. لولا الإسلام لكنا أحطاب جهنم. أحمده سبحانه وتعالى وأشكره، وصلى الله وسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. وبعد. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, musiɓɓe aynuɓe lan fewndo oo saa'i ɗoo, sutiiɓe lan ka mbodo ɗoo, musiɓɓe an e diina, musiɓɓe an e enɗam, e denndaangal ɗii ɗoo lefi meɗen, tawdaaɓe ka paasji meɗen, ɗi denndaangal majji, on fow e mooɗon, mi salminii on salminaango Islaam, salminaango teddungo, barkinaango, salminaango yimɓe aljanna ka aljanna. Miɗo wi'a on assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. E ndee ɗoo ñalaande, ñande 26 nduu ɗoo lewru décembre, hitaande wonde lannude, hitaande 2021, ɗum woni year 2021. Hiɗen jooɗii ɗoo fii ɓeydondirgol e kaa ɗoo diina meɗen, diina ka Allah tabaaraka wa ta'ala tagiri en sabu muuɗum, diina wajja ka Allah tabaaraka wa ta'ala suɓii ko o rewiree. O wi'i, "Inna diina inda Allahi al-Islam." Ko woni diina ka Allah, ɗum woni jaɓeteeka ka Allah, ko oo ɗoo Islaam. Oo ɗoo Islaam ko sa'aada, ko ni'ima, ko baraka. Oo ɗoo Islaam ko malal, Islaam ko moƴƴere, Islaam ko neema. Kala heɓuɗo oo ɗoo Islaam, haray o heɓii. Kala faɗuɗo oo ɗoo Islaam, haray o faɗii. Sabu faɗuɗo welayee Allah woo faɗii, heɓuɗo welayee Allah woo, haray o heɓii. Haray toɓɓere nde faalaɗen yewtirde nden, wano fodondiraa non, wano yewtiraa non, ko yewtugol fii Annabi Iisa ibnu Maryam, Iisa geɗal neene meɗen Maryam, alayhim assalatu wassalam. Yo Allahu ɓeydu jam e kisiyee e dow maɓɓe kamɓe ɗiɗo. Ɗum woni Annabiyu Almasiihu Iisa ibnu Maryam. Heɗen mari ko yewten seeɗa fii Annabi Iisa oo ɗoo e ndee ɗoo jonnde men ɗen. Toɓɓe ɗe anndanɗaa hoore maa, julɗo fow no haani ɗe faamude, julɗo fow no haani wattande haqqil e majje. Ɗum non hiɗen anndi yimɓe ɓen hannde ko ɓe kategoriiji nayi. Hiɗen mari ɓe wonaa julɓe, ɗum woni annasaarankooɓe ɓen e alyahuudankooɓe ɓen. Ɗum non annasaarankoyaagal e alyahuudankoyaagal wonaa leñol, wonaa gorol, wonaa iwdi. Ɗum ko finde. Bi maana annasraniya maa ɗum alyahudiya, ɗum wonaa nasab, wonaa dambe, ko aqiida, ko finde. Ko ko fiɓetee. Mo fiɓi ko alyahuudaaɓe ɓen fiɓi kon, maa o goonginii ɓe e pille maɓɓe meereyankooje ɗen, haray ko e maɓɓe o jeyaa. Mo fiɓi ko annasaarankooɓe ɓen fiɓi kon, immorde e pille maɓɓe bonɗe ɗen, haray ko e maɓɓe o jeyaa. Bi maanaa ko finde nden waɗata goɗɗo goɗɗum. Ko wi'etee finde, ko ko neɗɗo on fiɓi kon, ko humii kon, ko mari kon ka ɓernde on tigi. Tawata hino feeɲira konnguɗi makko si o wowlii, hino yi'ora kadi kuuɗe tere makko ɗen kadi. Allahu tabaaraka wa taala no heewi wi'uden ka Alqur'aan, "Lima taquluuna ma la taf'aluun?" Fii henɗun hiɗon wowla ko on huuwataa? Holli wonde si a wowlii huunde, nde alaa e maa, haray naa a nden huunde. Hay si a wowlaali huunde, si tawii hinde e maa, hiɗa mari nde e maa, haray ko a nden huunde. Donc haray wonugol alyahuudankeejo, maa wonugol annasaarankoojo, Allah tabaaraka wa taala no ɓanginani en ɗum ka Alqur'aana wonde ko finde. Allahu tabaaraka wa taala wi'i, "ومن يتولهم منكم فإنه منهم." أي من يتولهم منكم في اعتقاداتهم وفي موالاتهم. Ko kala mo anndanɗaa hoore maa hino jogondiri e maɓɓe, hino humondiri e maɓɓe, hino soomondiri e maɓɓe, e dow fiɓugol ko ɓe fiɓi kon, e hoolagol ko ɓe hoolii kon, hara ko kon ko woopondiri e ko Islaam on addi kon, haray on tigi ko e maɓɓe o jeyaa. Ko ɗum waɗi haray, musiɓɓe an julɓe tedduɓe, diina ko finde nden taw. Si finde nden selliraali on tigi, haray diina makko kan alaa no wonira diina. Allahu tabaaraka wa taala no wi'i o nangirtaa en ko wowleten kon, ko o nangirta en ko ko fiɓuɗen kon. Sabu wowloowo no falja, هناك ما يسمى أو ما تسمى بزلة اللسان. Mortagol ɗenngal e faljugol wowloowo e nder ko o wowlata kon, ɗum ko ko hasii. Bi maana ko ko waawi wonde. Kono si tawii ko on tigi falji kon e muuɗum o wowli, wonaa ɗum o fiɓi ka ɓernde, haray yo yettu Alla, o tanƴinoo moƴƴere ka Alla tabaaraka wa ta'ala. Ko ɗum waɗi ko finde nden woni fii neɗɗo on. Ceerno men on maakani en ka deftere wi'eteende Al Akhdari, "أول ما يجب على المكلف تصحيح إيمانه، أي تصحيح عقيدته." Ko adii waɗɗaade e daande hellifaaɗo fow taw e ngurndan makko, ko sellingol finde liimanaaku makko ngun, ɗum woni finde makko nden. Haray no woodi tawooɓe ɓe wonaa julɓe few, maa jibinaaɓe hara ko julɓe, kono ɓe accitii Islaamu on, ɓe naatii e ɗiya diinaaji. Ɗum no ka Aarabeeɓe, no ka ɓaleeɓe, no ka Fulɓe tigi e hoore muuɗum hannde. Hiɗen mari sukaaɓe Fulɓe, hiɗen mari sonnaaɓe Fulɓe, hiɗen mari mokobaaɓe e duuɓi Fulɓe, tawooɓe ɓe accitiino Islaamu on bil kulliya. Ɓe accitiino Islaamu on bil kull, ɓe accitiino Islaamu on o fof e makko. Wonaa wi'ugol haray ɓe waɗii ɗum ɗoo, maa ɓe waɗii ɗum ɗoo, ko ɓe tertike Lislaamu few. Ɓe naati e nder diina masihiya on, ɗum woni christianisme on, maa woɓɓe goonginii finde yahudiya on, woni judaïsme on. Ɓen ɗon ko ɓe catégorie goo. Ko honno ɓen ɗon nanirta ndee ɗoo yewtere an? Ko honno ɓe faamirta ndee ɗoo yewtere an? No gasa ko au contraire, enen julɓe ɓen no faamirten nde non. Kono eɗen tori Allah tabaaraka wa ta'ala, kala e maɓɓe hawrondirɗo e ndee ɗoo yewtere, yo Allah tabaaraka wa ta'ala faamin mo ko faandiɗen kon immorde e laaɓal reedu ndun, belajo o ruttoto, o arta. Hara o faamaali ko sabotage, maa ko critique, maa ko ittugol bote e kon ko o tawtoyi, bal ko yiɗangol ɗimmo muuɗum moƴƴere nden. Catégorie ɗimmo on ko julɓe ɓe anndanɗaa hoore maa ko ɓe julɓe, kono hiɓe majjaa diina Islaamu kan. Ɓe anndaa diina Islaamu kan. Ko yeru ko ɓe nani joomiraaɓe gannde ɓen no wowla woo e diina kan, ko yeru ɗum ɓe faamata. Ko yeru ɗum ɓe ƴettata faamu e muuɗum. En torike Allah, yo Allah dandu e heɗeteeɓe ɓen e jokketeeɓe ɓen ka diina faljude, sabu ɓe faljay tun, ɓen ɗon falja. Ɓen ɗon ko ɓe catégorie goo, ɓen ɗon kadi no ka takko masiibo. Sabu julɗo mo anndaa diina mun kan, sinaa Allah faabii mo, o hawrondiray e neɗɗo mo faamaa Lislaamu on, on jonna mo faamu bonɗo. Maa o yi'a julɓe goo no waɗa kaawakeeji goo ɗi julɗo haanaa waɗde, o añira diina kan sabu julɓe ɓen. Hara le ko julɓe faljuɓe, wonaa julɓe hawruɓe e sawaaba. Ɓen kadi julɓe no woodi, ɓen ta ɓen, les musulmans ignorants, ignorant Muslims. No ton kadi ɓe anndanɗaa hoore maa, ɓee ɗoo ko ɓe julɓe faamuɓe diina kan. Ko woni tun haray goɗɗo ko o faami woo, haray hino e senngo dow makko ɓurɗo mo faamude ko o faami kon, maa faamuɗo ko o faamaa. Allah tabaaraka wa ta'ala wi'i, "Wa fawqa kulli dhi ilmin alim." Senngo dow kala annduɗo, meɗen waɗi annduɗo goo kadi. Haray ganndal haaɗataa e an, ganndal haaɗataa e maa, Gandal haɗataa e oɗa, en ɓurday. La budda min at-tafawut. En ɓurday haa hewta ka gandal ngal ndenkii ɗon, woni karamokoojo mawɗo on, annabi meɗen Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. E groupe tammo on, catégorie tammo on ko observateur ɓe ɓen. No woodi yimɓe fayda ɓe alaa to, ɓe alaa to. Ɓen hino heɗaade, hiɓe ayniti, hiɓe ndaarude. Ka ɓe convaincori woo, ɓe wallinira hoore ɗon. Ɓen ɗon hiɓe ko muzabzabun. La ila haula'i wala ila haula. Fayda taway ɓe goongina Islam, ɓe goongina ɗiya diinaaji. Ko ɗum woni a nanay hiɓe wi'a, ɗum ɗoo kan ko Alla tun anndi ko honto goonga on woniri, ko Alla tun anndi ko hombo mari goonga, ko Alla tun anndi ko hombo woni e hoore laawol. Ɓee ɗoo kadi no woodi observateur ɓe, kono ɓee ɗoo woni fi akhtari haalin, ko ɓuri hulɓinaade alhaali, sabu ɓee ɗoo ko ɓuri kon, ɓe wonay ko pullo wi'ata kon huɗo ɗatal. Kala arɗo diiforay seeɗa, haa ka haaɗi woo, acca ɗon, oya kadi ara diifa haa ka faalaa woo. Yo Alla dandu en e wonde ɓen julɓe. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko ɗiɗo catégorie nayi woni ko ndee ɗoo yewtere hewtata. Ɓe wonaa julɓe, imma ɓe wona woɓɓe goo maa ɓe wona fulɓe, kono tawanaa ɓe julɓe. Julɗo no yewtude fii Annabi Iisaa, ko honno ɓee ɗoo faamirta yewtere nden? Ko si ɓe joɗɗintinii fonndooji maɓɓe ɗin, ɓe taskike ko yewtetee kon, ɓe accitii haqqil, ɓe ndaarii ko yewtere nden tindini kon, hara ɓe ndaaraari yewtuɗo on no wa'i non. No gasa ɓe ndaara ɓay ko miskiino mo ɗuuɗiraaka, maa ko fanɗiraaɗo ganndal, ɓe rejeta, ɓe saloroo goonga on sabu ɗun. Maa fii naa aaden weloowo ɓe, ɓe saloroo yewtere nden sabu ɗun. Ko ɗun waɗi min miɗo toroo, wonaa min, wonaa goɗɗo goo, kala neɗɗo mo a yiɗaa, taa heɗo mo yewtere, taa ndaaru ko yewtata. Si naa ɗun, a heɓay bone ka Alla tabaaraka wa ta'ala, sabu kanko o yanataa e maa, kono an a jooroto e makko. Soit hoynaa mo, maa jaasinaa mo, maa ittaa bote ko wowli kon, tawale ko goonga o wowli immorde ka Alla tabaaraka wa ta'ala, hara a heɓii problème. Kala mo welataa ma, kala mo a yiɗaa, taa ndaaru mo, taa heɗo mo, taa ño'u mo. Wota añu goɗɗo haa yiɗanaa mo moƴƴere. Ño'aa mo, yawmal qiyaamati o ƴettoya baraaji maa ɗin, ɗin wona sabu o naata aljanna, o acca an hiɗa darii ko a perduɗo. Yo Alla wonu ballo meɗen. Haray wi'ɗen ko ɓen ɓe wonaa julɓe woni ko heɗotoo ndee ɗoo yewtere maa ndaara nde, e julɓe ɓe Alla okki ganndal faami, hiɗen torii ɓen ɗon ɓeyditangol en, e julɓe ɓe anndanɗaa hoore maa naa annduɓe ko ɓe julɓe non kono ɓe alaa ganndal, ɓen no haanaa findintineede, ɓe haanaa anndintineede. Hiɗen torii ɓe kamɓe kadi yo ɓe wakkilo ɓe anndinoo. E ɓen ɓe anndanɗaa hoore maa ko observateur ɓe, ɓe alaa to, ɓe alaa to, hiɓe hakkunde ɗon, hiɓe ayniti, ka ɓe convaincori woo, ko ɗon ɓe liiƴorta. Hiɗen torii ɓen ɗon, yo ɓe wonu parcelle vide. Yo ɓe wonu parcelle vide, wota ɓe occupe place, yo ɓe heɗito, ɓe ɓannindira ko yewtaa kon, ɓe peesira haqqil e faamu, ɓe yi'ay kisan ka goonga on waalori ɗon. Haray yewtere nden hinde mari anasir ko wi'etee sous-thème ji. Hiɗen mari petit thème ji e nder petit thème ji e nder yewtere nden. Toɓɓere aranere nden maa wi'en yewtere maa damal aranal ngal e nder yewtere nden ko almasihu indahum bi khilafi al islam. Almasihu indahum bi khilafi al masihi al haqiqi fil islam. Yewtugol fii Iisaa mo Islaamu janni fii mun on, mo Islaamu reconnaisse on, mo Islaamu présente on, hara wonaa on mo église on maa coociiji ɗin woni wowlude fii mun on. Sabu si a ndaarii oo ɗoo ko aaden gooto, Iisa ibnu Maryam, alayhima salaatu wassalaam, Jésus Christ ko aaden gooto, Jesus Christ ko aaden gooto. Iisaa oo ɗoo Almasiihu ko aaden gooto, kono doctrineji ɗin e fii makko hino serti. Ko Alyahuudaaɓe ɓen fiɓi kon e fii Iisaa, wonaa ɗun Annasaarankooɓe ɓen fiɓi e makko. Enen julɓe ɓen ko fiɓuɗen kon e fii makko, wonaa ɗun ɓee ɗaa ɗiɗo fiɓi e makko. Ɗun non haray ko ko enen julɓe ɓen, ko Islaamu janni en kon fii Iisaa, ko ɗun woni yewtere men nden. Ko woni tun en ƴettoyay aayeeje seeɗaaje ka Bible, ɓanniten ɗe, wallitoren ɗe, hollugol ka kamɓe tigi ɓe ronki waawude faamude ko ɗun haɗi ɓe wona julɓe. Ɗun ɗoo, inchallahu, en waɗoray hen ka nder yewtere. E nder yewtere nden kadi, musiɓɓe julɓe tedduɓe heɗitiiɓe lan, ma musiɓɓe wonɓe lan ndaarude fewndo ɗo ka live, haray toɓɓere ɗimmere nden en yewtay fii الاختلافات الأناجيل التي تدل على أن الأناجيل قد حرفوها. Allahu tabaaraka wa ta'ala wi'i en wonde ɓee ɗoo Alyahuudankooɓe ɓe waylii daaluyee Jooma on. Ɓe waylay ko Alla yewti kon. يحرفون الكلم عن مواضعه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. Ɓe waylay daaluyee Jooma on, ɓe itta ko Jooma yewti kon, ɓe watta ko ɓe faalaa kon. Ɓaawo nde ɓe janngi haa ɓe anndi ko Alla daali kon, on tuma ɓe itta ko Alla kon, ɓe waɗa ko maɓɓe kon. Jooni non, buɓɓondiral no hakkunde aayeeje Biibulje ɗen. Biibulje ɗen, maa Baybulje ɗen, hiɗe waɗi ton tanaqudat, contradictionji no ton. Ɗin contradictionji ɗon ko ɗi tindinta ko wonde ɗee ɗoo defte wonaa wasi, wonaa ɗe defte, bal ko ɗe defte gomɗinteeɗe, kono non ɗe waylaama. E hoore ko ɗe waylaa kon, hande kadi ɓay ɗe waylaama, mo jokkii ɗe, wonaa kanje tigi tigi o jokkata, ko ko yimɓe windi wallifii waɗi nder ton, ko ɗun o woni jokkude. Ɗun kadi en adday dalilaaji muuɗun, bal en ɓuray jooñorde ngon sengo ɗon ka baŋŋe Bible, inchallah. Bibleje ɗen no ɗoo. This is my Bible. One of my Bibles. Ça, c'est l'un de mes Bibles. Miɗo jogii ɗe ɗoo. I have several Bibles. Miɗo mari Bibleje dongal. Teleren Bibleje jeenay no ɗoo. Hari ko ɗe 11, yette jalloojo goo luɓii lan wonde. Hay ko mi yehi Sierra Leone ɗe balɗe ɗoo, mi geri han hettugol nde, o wi'i tak nde ɗoo on. E tawti 11 nden, Injil Barnaba on, hiɗen jogii nde ɗoo. Nden kadi woɓɓe no eggude piiji e mayre. Kono haqiiqatan, Injil Barnaba nden ɗon, ko nden wi'etee The Gospel According to Barnabas, L'Évangile selon Barnaba. Nden ɗon deftere, si a ƴettii nde, ko nden ɗon woni Bible reerre nden, ko wi'etee kon Al Injil As-Sahih. Nden ɗon hinde woodaa, hinde metti kadi heɓude, bal hooreeɓe ɓen ka coociiji no yeetii toso koy koy wonde nden wonaa nde Bible. Ko nden le woni Bible nden tigi ka tawata Annabi meɗen Muhammadin sallallahu alaihi wasallam no jantoraa innde, leydi Makka ndin no jantoraa innde, Islam, yo Allah, Islam no jantoraa innde. Haray Ceerno Muusa, yo Allah junnu on onon kadi balɗe ɗen. Machallah, haray en wi'i toɓɓere aranen nden yewtay fii Annabi Iisaa, mo Islaam yewti fii mun on, mo Islaam janni fii mun on. En jantoto kadi e luutoro wooporooji, bi maana yuwondiro maa luutondiro hakkunde aayeeje Biibul ɗen. Ɗun ko hino tindina wonde Biibulje ɗen ko waylaaɗe, wonaa kanje woni daaluyeeji jooma ɗin hande kadi. Toɓɓere tammere nden en waɗay ishaaraatji, en jantoto ɗoo sappalle ka nder Biibulje. En ƴettay Biibulje ɗen wallinen e hoore taabal ɗoo, jantoɗen ton aayeeje o hollayɗe ka nder Biibul wonde Annabi meɗen Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ko yewtaaɗo fii muuɗum ka nder Baybulje. Ko yewtaaɗo fii muuɗum ka nder Linjiilaaje. Ɗum kan ka nder Gospelje hino laaɓi pos wonde Muhammad e Islaam hino janta ka nder defte ton. Ko goo, ɓe faaminaaka haqiiqa faamugol ƴi'e ɗen, faamineede ƴi'e ɗen, maa ɗiɗi ɓe faamii, ɓe waɗi ko mawnintiniiɗo maa saliiɗo goonga anndiraa kon. E jooni non, si tawii tan on jonnii en, haray ko ɗee ɗoo toɓɓe tati plus résumé on. Bi maana ka tummbindiroygol yewtere nden fow nokku ngootun, seeɗa suutindira, yaltina ko siiwaa kon e yewtere nden. Si tawii tan on o juutiraali en panndi, en waɗay ɗee ɗoo toɓɓe nayi e nder oo ɗoo vidéo. Si tawii tan on juutirii en, en waɗay vidéoji ɗin, clip 1, clip 2 e clip 3, inchallahu. Haray en waɗay ɗi clip parts. En waɗay ɗi clipji, waɗen clip arano on hannde, waɗoyen ɗimmo on ñannde goo, waɗoyen tammo on ñannde goo. Ɗum fow mi humpitay on ka sakkitorde yewtere nden, inchallah. E aren e toɓɓere aranere nden, Annabi Iisaa, Jésus-Christ en Islam. Jesus according to Islam. Jesus in Islam. Ko hombo woni Iisaa oo ɗoo ka Islam? Hiɗon anndi, winndooɓe no winnda ka yimɓe taw, ɓe winnda fii huunde wootere, ɓe winnda taarika gooto, ɓe winnda fii nokkuure wootere, ɓe winnda fii événement gooto, kono hara ko ɓe sifii kon hino ari sertugol. Kono le tawata ɓen ɗiɗo maa ɓen tato maa ɓen nayo luutondirɓe ɗon fow no mari goonga. Haray no ton marɗo goonga on, no ton faljuɗo on. Biibulje ɗen, haqiiqa ko ɗe yewti kon fii Almasiihu Iisa ibnu Maryam, mi wi'ataa on fow, musiɓɓe an julɓe tedduɓe, wota e yewtir beleeɗe. Kono non ko heewi kon e ko ɗe yewti kon fii Iisa, annasaarankooɓe ɓen, chrétienɓe ɓen, christienɓe ɓen, hiɓe lunndii ɗum. Hiɓe lunndii ɗum. Si en arii e yewtere ɗum, hiɗen mari évidenceji, hiɗen mari preuveji, ko wi'etee seedeeji laaɓuɗi, ɗuuɗuɗi. Mi jonna on tun misal gootal, ardagol debbo e dewal. Yo suddiiɗo wonu ardiiɗo, ko wi'etee almaamiijo, ko wi'etee prêtre, maa ko wi'etee pasteur, o wona yeeso dewal, Bible on no haɗi ɗum. Bible on hino toŋi ɗum. Kono eɗen anndi coociiji heewɗi hannde, on taway pasteur on ko debbo, en taway ardiiɗo e ndun ɗon coociiru on ko suddiiɗo. Si en ndaari ɓornateeri ndin, oo ɗoo hijab, suuɗugol rewɓe ɓen ɓalli mun ɗin, ko ɗum ɗoo Ancien et Nouveau Testament janni. Ko ɗum ɗoo hinde e heyre ka Linjiilaajo woni ko jarni, kono eɗen yiide no ɓe woni wattorde non ɓe yaha ka coociiji. Bal annabaajo on tigi Iisa alayhi salaatu wassalaam e hoore mun ko dammi o ne'unoo. O harmini tebbeeli kose ɗen, kono en yi'ii kamɓe ɓe ñaamay teewu kose, bal ɓe ne'ataa dammi, ko heewi e maɓɓe ko kose ɗen ɓe ne'ata. Donc ɗon on yi'ay ɗum kadi ko lunndagol annabi Iisa alayhi salaatu wassalaam. En aroyay e toɓɓere ɗoo himmunde, Iisa meeɗaali wiide ko ɓiɗɗo Alla, ko kamɓe wi'i mo ko ɓiɗɗo Alla. Ɗum no winndi nokku goo, en jantoyto aayeeje ɗen jooni, Suuratul wol tammol, aaya 16 ka deftere wi'eteende Jean. Jean, ɗum ko John. O wi'i 3:16, "Car Dieu a aimé le monde qu'il a fait venir son fils aîné. For God so loved the world that he gave his only begotten son." Donc, ko Jean wi'i ɗum, wonaa Iisa, wonaa Jésus-Christ. Haray ɗum no ɗuuɗi piiji hollayɗi wonde hiɓe woopondiri e annabi Iisa e hoore makko. Ko ɗum waɗi wakkilo anndaa Iisa ka Islaam, wakkilo anndaa Almasiihu fil Islaam, wakkilo anndaa ko hombo woni Iisa ibnu Maryam, anndaa ko hombo woni yumma makko, anndaa ko honɗum Alla waɗi e annabi Iisa, ko teddungal hongal, ko honto teddungal annabi Iisa haaɗi. On tuman a laaɓay e baŋŋe makko kanko Iisa. Haray toɓɓere aranere nden e baŋŋe Iisa, enen julɓe ɓen ko fiɓuɗen kon. Ko woni kon ka diina meɗen, kitaaban wa sunnatan, Qur'aana e sunna, ko janni en kon fii Iisa, awwalan, ka arande laawol, maandito moƴƴa bandiraawo, wota heɗo tun vidéo on, waɗa commentaire ji ma, masha Allah, maa si tawi miɗo mette, mettinanaa lan, nanga laawol ma yaha. Haray maandin toɓɓe ɗen, si tawii ɗa mari tan, an o mo mi suti yeeso an ɗoo, Sayyida Maryam, Sayyida Fatima, Sayyida Khadija, frère Ibrahim, frère, sœur Aisha Bobo, Ceerno Amadou Laafu, onon ɓe ɓe mi suti yeeso mun ɗoo, yeeso an ɗoo, e ɓe wonaa onon, ƴettee karambol, maandinon toɓɓe ɗen, maa ɗum artiroyon vidéo on, suuton toɓɓe ɗen, waɗon ɗe e bindi, ɗum ɗon nafay en ɓuri nangol yewtere nden, cooba nde, maa wikkoo nde, nanga laawol muuɗum yaha. Ɓe wi'i, "Al ilmu ko ma hufiz." Ganndal ngal, maa faamu on, ko ko neɗɗo on maanditii kon, ko ko neɗɗo on hunjii kon. Haray toɓɓe nay hino waɗɗi en enen ɓee ɗoo julɓe baŋŋe Iisa alayhi salaatu wassalaam. Kala julɗo yo heɗo ɗum ɗoo. Toɓɓe nay hino waɗɗi ma, hino waɗɗii lan, hino waɗɗii kala julɗo e baŋŋe Iisa ibnu Maryam alayhima salaatu wassalaam. Si ɗee ɗoo toɓɓe nay selliraari ma, haray a heɓii ñaw, a heɓii virus, a heɓii contamination ka nder finde maaɗa nde haanuɗaa fiɓude e baŋŋe oo ɗoo annabaajo tedduɗo, annabaajo mawɗo, annabaajo jeyaaɗo e ulul azmi. E ulul azmi, jeyaaɗo e joomiraaɓe pellital, jeyaaɗo e nelaaɓe, annabaaɓe, joomiraaɓe pellital. Ko homɓe woni ɓen? Ko annabi Nuuhu, annabi Ibraahiimu, annabi Muusaa, e kanko annabi Iisaa Almasiihu Iisaa ibnu Maryam, e annabi meɗen Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama. Ko Alla tagi kon fop e ɓanndinke, ko ɓee ɗoo ɓuri teddude. Hiɗon anndi jooma meɗen, o tagay, o suɓoo, o ɓurdindina. Ɓurdindingol ko e makko kanko Alla woni ko iwri. O ɓurdindintaa non e nder tooɲe. O tooɲataa o ɓurdindina maa o ɓurdindina fii tooɲugol. Kanko o ɓurdindinay fii yo tinnaare e wakkilaare waɗu hakkunde jiyaaɓe ɓen. Wonaa wa si haray si o ɓurnii oɗa e hoore oɗa, haray ko oɗa tun o yiɗi, o yiɗaa oɗa, ko fii yo oɗa kadi wakkilo, belajo o waaway hewtitaade moƴƴereeji ko ɓurnaaɗo on wonnoo kon e dow muuɗum. E musiɓɓe julɓe tedduɓe, hiɗon anndi kadi, si tawii fow fotii, ngurndan ɗan haray fotaa. Si fow fotii, haray ngurndan ɗan fotaa. Ko ɓe ɓurdigal waɗa, woɓɓe heɓa jawdi, woɓɓe waasa, woɓɓe jannga, woɓɓe majjee, woɓɓe laamoo, woɓɓe laamee, woɓɓe wona annabaaɓe, woɓɓe wona annibeteeɓe e dow muuɗum, woɓɓe wona nulaaɓe, woɓɓe wona nuleteeɓe e muuɗum. Ko ɗum fonni aduna. C'est la différence qui fait la beauté de la vie. You know, difference is the beauty of life. Difference is the beauty of life. Si tawii fow fotuno, woni mullo wooto, maa woni kewal gootal, wallahi, musiɓɓe julɓe tedduɓe, harayno labaaka. Harayno ngurndan ɗan labaaka. Donc, Allah waɗi ɓee ɗoo nayo, Nuuhu, Ibrahim, Muusa, Iisa, e ɓurnaaɗo tageefo annabi meɗen Muhammadin sallam, ko ɓee ɗoo o waɗi patron ɓe tagu ngun, ko ɓee ɗoo wi'etee ulul azmi minar rusul. Iisa no jeyaa e ɓee ɗoo. An, en tant que julɗo, Iisa ibnu Maryam, annabi Iisa oo ɗoo, hiɗa duwaa mo anndude, hiɗa duwaa fiɓude e makko finde sellunde, hiɗa duwaa haaɗude ka Islaamu hannu maa ɗon e fii makko, hara a feƴƴintinaari fii makko, hara a heɓaaki e makko. No ngeli annabi sallam no maaki, gomɗingol Iisa no jeyaa e gomɗingol ɓe. Et puis, jannguɗen aayeeje ka Suuratul Baqara, ɗee ɗoo no anndini en wonde gomɗingol denndaangal nelaaɓe ɓen ko wi'etee iimaanan mujmalan. Mujmalan, ɗum ko ko waɗɗii. Gomɗingol nelaaɓe ɓen ɓe fow e maɓɓe, globalement. Globalement, ko waɗɗii. Allah tabaaraka wa ta'ala wi'i, "آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله." Daroɗen ɗoo, "كل آمن بالله ورسله." Allah wi'i, oo ɗoo nelaaɗo o gomɗinii Allah. E gomɗinɓe ɓen kadi gomɗinii Allah, gomɗinii denndaangal nelaaɓe ɓen. Haa Allah wi'i yo ɓe wi'u, "لا نفرق بين أحد من رسله." Enen julɓe ɓen en senndindirtaa hakkunde hay gooto e nelaaɓe Allah ɓen. En alaa senndindiral hakkunde nelaaɓe ɓen e annabaaɓe ɓen, hiɗen gomɗini ɓe fow e maɓɓe. Kono gomɗingol nelaaɓe ɓen ko catégorie-ji ɗiɗi. Globalement, ko yaa gomɗin denndaangal nelaaɓe ɓen. Précisément, ko yaa gomɗin Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ko ɗum wi'etee al-imaanu al-mufassal. Al-iman al-mufassal. Généralement, globalement, a gomɗinii denndaangal nelaaɓe ɓen, suutaa non annabi meɗen Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam e maɓɓe, gomɗinaa on ɗon gomɗinal feerewal. Honɗum woni ngal ɗon gomɗinal? A naatataa aljanna haa iwtiraa ɓaawo oo ɗoo. A maletaake aduna e laakara haa iwtiraa ɓaawo oo ɗoo. Diina maa sellataa haa ƴettaa ka e oo ɗoo. Dewal maa wonaa dewal haa tawa ko dewal oo ɗoo. Jikku maa wonataa yettiniiɗo haa ɲentinaa mo. Ko ɗum ɗoo wi'etee al imaanu bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama imaanan mufassala. Haray siɓɓe julɓe tedduɓe, e hino annabi Iisaa mo Islaam décliné on, mo Islaam sifii on, mo Islaam jarni kala gomɗinɗo mo on, mo Islaamu ŋiɲi kala yedduɗo mo on gomɗinaari mo. Haray aranun ɗum e fii Iisaa, ko yaa gomɗin wonde Iisaa oo ɗoo wonaa o ɓiɗɗo Alla, wonaa o Alla. ليس بإله يعبد، وليس لله ابنا. Jesus is not God and not the Son of God. Jésus n'est pas Dieu, ni fils de Dieu. You have to believe this. You have to learn this. You have to know this and believe this. Tu dois le savoir, le connaître et le croire. Ko yaa anndu ɗum ɗoo, ko yaa faamu ɗum ɗoo, ko yaa hoolo ɗum ɗoo, ko yaa gomɗin ɗum ɗoo en tant que julɗo, en tant que julɗo. En tant que julɗo, ko yaa gomɗin ɗum ɗoo. Bal ko yaa anndu ɗum ɗoo, si a anndii ɗum ɗoo, ko yaa hoolo ɗum ɗoo. Si a anndii ɗum ɗoo, hooloɗaa ɗum ɗoo, fiɓaa ɗum ɗoo. Wonde Iisaa, Annabi Iisaa, alayhi salaatu wassalaam, wonaa o ɓiɗɗo Alla, wonaa o Alla. Goo. Ɗiɗi, gomɗinaa wonde Iisaa oo ɗoo ko nulaaɗo Alla, ko annabaajo. Kono non, wonaa o nulaaɗo e denndaangal tageefo ngon. Oo ɗoo Iisaa, alayhi salaatu wassalaam, administrateur jo wonɗo ka ligne woo, imma ka Laawol Kisal, maa ka page ji Duɗe Diina TV, haray miɗo torii mo yo winndu ɗon numéro an on, fii wonɓe lanndaade ɓen, 622 27 11 67 on. Haray on tigi no waawi jonde numéro on, kala administrateur jo wonɗo ka ligne. Mi waawataa, miɗo winndorde, miɗo yewtorde, miɗo winndorde. Haray wi'uɗen fii Iisaa alayhi salaatu wassalaam, toɓɓere aranere nden ko julɗo on duwaa fiɓude, ko wonde naa o Alla, wonaa o ɓiɗɗo Alla. Toɓɓere ɗimmere nden ko nulaaɗo Alla, ko annabaajo, ko nulaaɗo Alla, no wi'irɗen nin naanen, jeyaaɗo e ulul azmi, kono ko e Banu Isra'iila en woni ko nulaa. Ko e Banu Isra'iila en woni ko nulaa, o nulaaka e denndaangal tageefo ngon. Il n'est pas un envoyé universel. He is not a universal messenger to mankind. He is sent by Allah to the Israelites. Il a été envoyé par Allah, mais envers les Israélites, envers la maison d'Israël. Ko faade e Banu Isra'iila en woni ko nulaa, kanko Iisaa alayhi salaatu wassalaam, gomɗinaa ɗum ɗon. Ko ɗum ɗoo fowtinay ma, anndaa si a dogii a jokkii kan laana ɗon, a ƴawoytaa. Sabu laana kan, a duwaaka wonde passager jo makka. No way wa yahuɗo peera, maa haaju ko nulanaaka, so o fusii ton horde, ɓe wi'i o yoɓay nde. Ɗum woni haray a naati e ko alaa e laawol maaɗa. Nde ɗoo ko toɓɓere ɗimmere nden. Toɓɓere tammere nden, ko yaa gomɗin wonde Iisaa oo ɗoo hari ko julɗo. He was a Muslim. Like all the prophets of Allah, il a été musulman comme tous les prophètes d'Allah. Jésus-Christ était musulman. Annabi Iisaa, Christ was a Muslim. Gomɗinaa ɗum ɗoo kadi. Diina Iisaa kan ko Islaamu wonnoo. Anndaa ɗum ɗoo, mi addoyay dalilaaji ɗin wonande sikkitiiɗo maa majjaaɗo. Ko ɓee ɗoo ɗiɗo marduɗen problème. Ko sikkitiiɗo ko wowletee kon, ko heewi kon o sakkitoto, sabu o takkitinoke. Maanaa, si a sikkitike, a takkoto. Si a takkike, a sakkitoto. STS. Sikkitii, takkitii, sakkitii. Sikkitiiɓe ɓen, mi addanay ɓe preuve ji ɗin, inchallahu. Majjaaɓe ɗum ɓen kadi, mi findintinay ɓe, inchallahu, e ndee ɗoo toɓɓere, wonde Iisaa ko julɗo wonnoo, wonaa o chrétien jo non. Bal christianisme on hari alaa. Toɓɓere nayaɓere nden, Annabi Iisaa hino wuuri selli ken, o maayaali. Annabi Iisaa no wuuri selli ken, he is alive. Il vit. Jésus-Christ, himo wuuri selli ken, o maayaali. Allahu akbar. Mi fillitoo ɗee ɗoo toɓɓe. Tawi ingénieur Lamine Traoré, c'est ça, c'est le numéro ça. Merci. S'il vous plaît, oui. 622 27 11 67. Op. Hiɗa waawi tournude 622 27 11 67. Merci à vous tous. On fop on jaaraama. Mi salmini on, mi waawataa on hiwraade fow hiwroro innde mooɗon. Kono miɗo suti senngo yeeso an ɗo, Cheikh Aboubacry Diallo. Masha Allah, Oumar Dalen Diallo, Mouhammad Diallo, Biman Bari, ɗum ko senngo laawol kisal. Mi arda senngo Duɗe Diina TV. Masha Allah, ingénieur Lamine Touré, Mouhammad Juma Bari. Masha Allah, e Fatmata Bobo, e Mariam Diallo. You are welcome. Diallo Ramos. Salamu aleykum. Masha Allah, Ibrahim Diallo. Ok. On fow hiɗon salmina ɗo ko Imaamu Shafi'iyu. Gimɗi mum ɗi o waɗi, daande mum wonɗen heɗaade ɗo. Mi arta e mooɗon fii haa foofango jottito seeɗa. Ok, machallah. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, ino ɗo toɓɓe ɗe nayi ɗe tawata enen e ɓee ɗo chrétien ɓe, enen e ɓee ɗo annasarankooɓe, hiɗen woopondiri e fii Iisaa e majje tamaman. À 100%, 100%, 100%, 100% misconception between we Muslims and them. Hakkundeeji meɗen e maɓɓe, e hino ɗo hiɗen woopondiri, ɗe luutondiri e Iisaa ɗee ɗo toɓɓe nayi. Toɓɓe aranere nden, Iisaa wonaa o ɓiɗɗo Alla, wonaa o Alla. Toɓɓere ɗimmere nden, Iisaa ko o nulaaɗo, kono naa e denndaangal tageefo ngon, ko e Banu Isra'iila en woni ko o nulaa. Toɓɓere tammere nden, Annabi Iisaa ko julɗo wonnoo, christianisme hari alaa. Ko Islaamu woodunoo. Toɓɓere nayaɓere nden, Iisaa maayaari taw, himo wuuri, o cippitoto ka hoore leydi ɗo, himo dow senngo dow ga ka Alla tabaaraka wa taala, ɗum non kadi naa kanko tun woni ton. Annabi Idriisu kadi ko ƴentinaaɗo no wuuri, wa rafa'naahu makaanan aliyyan. Ɓee ɗo ɓe cippoyto. Ɓe ara ɓe seeditanoo Islaamu goonga mun on, ɓe daroo fii polgal Islaam si darngal daroo. Nene Yaaye Bari. Okay. No problem, I will be coming online, inshallah. Annabi Iisaa wonaa o ɓiɗɗo Alla, wonaa o Alla tout court. Toɓɓere ɗimmere nden, Iisaa ko nulaaɗo, kono ko e Banu Isra'iila en woni ko nulaa. Tammere nden, Iisaa ko julɗo wonnoo. Nayaɓere nden e sakkitorde nden, Annabi Iisaa o maayaari taw, o jippitoyto non himo wuuri selliken ka Alla, o jippitoto, o wuura ɗo duuɓi, en yewtoyay ɗum, o maaya si darngal daroo, inchallah. Ko ɗee ɗoo toɓɓe nay woni toɓɓe winndannde men nden hannde. Miɗo salmina karamokooɓe ɓen ka laawol kisal, miɗo salmina karamokooɓe ɓen ka lefi bakkondirɗi e Duɗe Diina TV, e miɗo salmina ceerno meɗen Muhammad Mustapha Balde, senngo Liberia, ka laawol malal. Haray on fow e mooɗon ka wontirɗon woo hiɗon salmina. Miɗo salmina commandant amen on. Ɓay hiɗon anndi e ñaale ɗen ka weeyo no mari ardiingal. Miɗo salmina ceerno meɗen mawɗo Docteur Mouhamadou Wuri Bari kala ka ɓe wontiri. Haray ko ɗee ɗoo toɓɓe wonɗen yewtude, ko ɗee ɗoo wonɗen detayude. Wi'uɗen Annabi Iisaa wonaa o ɓiɗɗo Alla, wonaa o Alla. Ma dalil, aw ma hiya al adilla? Ko honɗum woni dalil on? Ko honɗum woni dalilaaji ɗin e ɗum? Mahin ka Alqur'aana, Allah tabaaraka wa taala wi'i, "Innama ilahukum ilahun wahid." Innama ilahukum ilahun wahid. Alqur'aana wi'i, "Anndee reweteeɗo mon on ko reweteeɗo gooto, o alaa tammo." Ko ɗum si o wi'i, "Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun." Ɗum ko Alyahuuda ɓen Allah woni wi'ude, wota on waɗan Allah ɗimmo, wota on waɗan Allah linteteeɗi, e hoore hiɗon anndi, ilahukum ilahun wahid, reweteeɗo mon on ko gooto. Bible on kadi yewtiri non, Bible on yewti ɗum ka Deutéronomie. Ka Deutéronomie, suuratulwol nayaɓol ngol, aaya 39. Ɗum woni chapitre 4, verset 39. Chapter 4, verse 39. O wi'i ka Deutéronomie, that the Lord, he is God in heaven above and upon the earth beneath. There is none else. O wi'i, mais c'est lui le Dieu à adorer au ciel et à terre. O wi'i, il y a aucun Dieu à adorer, il y a point de Dieu à adorer que lui. Ko kanko Alla woni Allaajo on ka kammu. Kanko woni Alla ka leydi. Sengo ley ga, sengo dow e sengo ley, fow ko kanko woni reweteeɗo on, alaa hay gooto reweteeɗo mo wonaa kanko. Si Qur'aana wi'i ɗun ɗaa, Bible on wi'ino ɗun ɗoo ka Ancien Testament. Yiitidi, si tawii goɗɗo wi'i kadi haray kaariijo kadi ko reweteeɗo, haray ko kanko mari goonga, kaa ko Alla mari goonga. Bal ko Alla jon Linjiila, Alla jon Qur'aana, cippinɗo Ancien Testament on, cippini Alqur'aana on, ko oo ɗoo woni jon goonga on, ko kanko goonginten, reweteeɗo alaa tanaa Alla. Ayatal Kursi, Alla tabaaraka wa ta'aala janni en ka Ayatul Kursi, الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. Reweteeɗo woo alaa e dow handude e reweede ko wonaa Alla. Kanko woni wuuruɗo mo maayataa on, ñiiɓuɗo mo iwataa on. Ɗoyngol nangataa mo, ŋorre nangataa mo, naa fii ɗoyngol. Ŋorre nangataa Alla, wonaa fii ɗoyngol. Jooni non Annabi Iisaa oo ɗoo ŋoŋayno. Annabi Iisaa oo ɗoo o ɗaanotono, ko honno o waawi wonirde Alla? Ɓaawo Bible no confirmi ɗaanagol Iisaa. Ɗaanagol Annabi Iisaa no confirma ka Bible. Jooni non Bible on e hoore mun kadi ari wi'i wonde ka Ancien Testament, Genèse, he neither sleep nor forget. Alla ɗaanotaako, wonaa fii o yejjita. Annabi Iisaa oo ɗoo non ko ɗaanotooɗo, ko ŋoŋoowo, ŋorre ɗan nangay mo, o ɗaanoto, ko honno o waawi wonirde Alla? Chrétien ɓe ɓen, ɓay hannde hay Fulɓe no woodi chrétien ɓe. Aron ndaaron, ko fii hen ɗun reweteeɓe, Alla ɗiɗo, Alla tato, Alla nayo, Alla jowo alaa, fii hen ɗun. Si wonii no reweteeɓe jeyɓe ɗiɗo tato, hannde kadi enen rewooɓe ɓen en wuurataano e jam. Ndaaree domestique jo, golloowo e nder suudu, tawoowo konngol jon galle on e makko e fii meɗen. Mi fillitoo konngol ngol. Fii hen ɗun reweteeɗo on ko gooto, ko si tawiino oɗa reweteeɗo wi'i hoore nduu ɗoo lewru, oɗa wi'ayno habbee haa nduya. Si oɗa wi'i yo weetu, oɗa wi'a yo niɓɓu. Si oɗa wi'i juulee, oɗa wi'a ɗaanee. Ko ɗun waɗi Allah tabaaraka wa ta'aala wi'i, "Law kaana fiihimaa aalihatun min duunillah la fasadataa." Si tawiino reweteeɗi woniino ka asama e ka leydi ko wonaano Allah, leydi ndin e kammu ngun bonayno, sabu reweteeɓe luutondirayno e fii reweede. Kanko Allah ko gooto, ko bajjo seniiɗo. Ɓaawo ɓee ɗoo Alyahuudankooɓe, Juif ɓe ɓen, ɓe wi'i Iisaa ko ɓiɗɗo Allah. Maa ɓe wi'ani Allah ɓiɗɗo, musiɓɓe julɓe tedduɓe, ngol konngol ngol mettuno Allah tabaaraka wa ta'aala, jannguɗen ngol ka Alqur'aana. Allah tabaaraka wa ta'aala wi'i, "Takaadu samaawaatu yatafattarna, wa tanshaqqul ardu, wa takhirrul jibaalu haddan, an da'aw lirrahmaani walada." O wi'i, kammu ngun a pew taƴa, leydi ndin a pew seekoo, pelle ɗen a pew ruuya, fii hen ɗun, fii ɓe wi'ani Allah ɓiɗɗo, ɓaawo ɓe wi'i Iisaa ko ɓiɗɗo Allah. Ɓaawo ɓe wi'i Uzayru ko ɓiɗɗo Allah, a pew kammu ngun taƴa, a pew leydi ndin seekoo, a pew kam pelle ɗen ruuya. Fii tun ɓe wi'ani Allah ɓiɗɗo. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko ɗun waɗi oo ɗoo 24, oo ɗoo Christmas, kala feetuɗo 24, maa feeti Christmas, haray o feetii feeto qirritanagol Allah ɓiɗɗo, sabu ɓe wi'i Christmas is the birth of the Son of God. Christmas, Noël, c'est la naissance du Fils de Dieu. Jooni non, si ɓe wi'anii Allah ɓiɗɗo, kammu ngun faalaama taƴude, leydi ndin faalaama seekaade, pelle ɗen faalaama ruuyude, mone fii Allah wi'anaama ɓiɗɗo, an a weltorii nden ɗon ñalaande, haray a ñinnanii Allah ɓiɗɗo kaa a ñinnaari, haray annduɗaa, anndaa, a tabintinanii Allah ɓiɗɗo, haray a heɓii problème ka Allah tabaaraka wa ta'aala. Ko ɗum waɗi karamokooɓe ɓen ko ɓe unanime. Karamokooɓe Islam ɓen ko ɓe muttafiqun ala anna al-ihtifal bi Eid, Christmas aw Noël ko kufrun. Karamokooɓe ɓen no fottani wonde feetugol 24 ma feeta ko wiyetee kon Christmas on ma Noël 24 ou 25, au nom de Jésus, e innde Nabi Isa, e innde Annabi Isa ko keeferaaku. Sabu ko feetugol feeto innitanaango Alla ɓiɗɗo, wonde ɓiɗɗo Alla on jibinaama. Izan a waawataa feetude 24 on, a qirritaaki wonde Isa ko ɓiɗɗo Alla, sabu feetugol 24 on ma Noël on, ko jaɓugol wonde Isa ko ɓiɗɗo Alla, jaɓangol Alla ɓiɗɗo non ko keeferaaku yaltinayngu diina. Donc, en faamay ɗum ɗo, wattanen haqqille ɗum. Ka résumé, fii nde ɗo toɓɓere Isa wonaa o Alla, wonaa o ɓiɗɗo Alla, ndaare Suratul Ikhlas. Alla wi, "Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad." Allahu samad, o wi taw ahadun ko bajjo seniiɗo. As-samadu kanko woni tuugorteeɗo, lam yalid. He never give birth. Jamais engendré. Wa lam yulad. Jamais été engendré. He never give birth and never be given birth to. Alla oo ɗoo o jibinaari, o jibinaaka. Lam yalid wa lam yulad. Si tawii Qur'aanaare nden, deftere Alla nde wi'i ma Alla jibinaari, o jibinaaka, a nanii goɗɗo no wi'a kaari ɓiɗɗo Alla, musiɓɓe julɓe tedduɓe, si ɗum mettaari ma ka ɓernde maa, haray ko tawde iimaanu maa on e baŋŋe Alqur'aanaare nden haray sella. Sinndo eɗa gomɗinno Alqur'aan, a fennayno oo ɗoo, a yeddayno oo ɗoo. Min Abdallah Mombeya ko ɗum ɗoo wondi lan e chrétien ɓe ɓen. So on nanii hiɓe mettinana lan ka vidéoji an, so on nanii hiɓe yenna lan, so on nanii hiɓe kambana lan, ko ɗum ɗoo wondi lan e maɓɓe. Ko ɗum ɗoo. Izan kala dénonçoowo ella, kanko e jon ella on ɓe weldataa. Poliisi e trafiquant ɗum waawaa weldude. Jon bone e hayniiɗo bone on no laaɓande yimɓe ɓen e fii bone on, ɓee ɗoo ɓe weldataa. Yeeyoowo majjere e dénonçoowo majjere, ɓee ɗiɗo ɓe weldataa. Murtinoowo e dartiiɗo fiyota yimɓe ɓen murtine, ɓee ɗoo ɓe waawataa weldude. Si ɓee ɗoo weldii, haray goɗɗo e maɓɓe perdi. Ɗum non, yo Alla dandu julɗo on o perdude. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, noddanoowo diina laaɓuka welataa ɓandu. Sabu o meemay mettayɗi yimɓe ɓen. Kono yo on tigi weldu tun e Alla. A waaloto maaya, mi waaloto mi maaya, kaka Alla suti ɗen, hay gooto ñaawoytaa en sinaa kanko, hay gooto alaa yiite sinaa kanko, hay gooto alaa aljanna sinaa kanko. La ahad yamliku nnar, wala ahad yamliku aljanna. Ko Alla jeyi ɗum ɗoo fow. Yo Alla tabaaraka wa taala naadoy en. Suratul Ikhlas yeetike en wonde Alla jibinaari, o jibinaaka. Nanen aayeeje ɗe mi addi ɗen ka Deutéronome, chapitre 4, verset 39. Chapter 4, verse 39. No gasa, Christian ɓe ɓen maa chrétien ɓen si nani ɗum ɗoo, ɓe na kono ɗum ko Ancien Testament men hittinaa fii nden. Maa nden ko bortaande ka amen. Kono ndaaren 1 Timothy. Timothy, suuratulwol ɗimmol ngol, aaya jowaɓo on, ɗum woni Timothy, chapitre 2, verset 5, chapter 2, verse 5. Si en ndaari nder ton, o wi'i, "For there is one God, and one mediator between God and men, the man Christ Jesus." Ça, c'est dans la Bible, hein. Voilà, e nder Timothy, Timothy chapitre 2, verset 5. Ɗum woni chapter 2, verse 5. O wi'i, "For there is one God." Il n'y a qu'un seul Dieu. Alla ko gooto pet. And one mediator between God and man. Il y a un médiateur entre l'homme et Dieu. And he is Christ Jesus. Et cet médiateur est Jésus-Christ. Bible on wi'i Banu Isra'iila, Alla reweteeɗo on ko gooto, ko bajjo seniiɗo gooto. Médiateur jo on, wonɗo on lomborde nden hakkunde mooɗon e Alla, ko Iisaa Almasiihu. Bi maana Iisaa ko lombiiɗo hakkunde Banu Isra'iila e Alla, wonaa o Alla, wonaa o ɓiɗɗo Alla. Ko ɗum ɗo Bible on tabintini ka deftere wi'eteende Timoti, maa Linjiilaare wi'eteende nden Timoti. Chapitre 2, verset 5, référez-vous, yahen ndaaron. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, si ɗon feƴƴi, en gayni nden ɗon toɓɓere. Toɓɓere ɗimmere nden, Annabi Iisaa ko nulaaɗo Alla, ko annabaajo nulaaɗo, kono ko e Banu Isra'iil. Yalli hiɗen mari dalilaaji ɗum? Duk. Hiɗen mari dalil wonde Annabi Iisaa oo ɗoo ko nulaaɗo, kono ko e Banu Isra'iil, bal dalilaaji ka Qur'aana e ka Bible. Arande taw ka Alqur'aana, Allah tabaaraka wa taala wi'i en Iisaa oo ɗoo, "Wa rasulan ila bani Isra'il." Ɗum ɗoo ko aaya Alqur'aana. "Wa rasulan ila bani Isra'il." Iisaa oo ɗoo ko nulaaɗo Allah ni, kono ko e Banu Isra'iila en. Ko honɗum woni Banu? Ɓiɓɓe. Ko ɓiɓɓe wi'etee Banu. Ko hombo woni Isra'iilu? Ko Annabi Yaaquub. Ko honɗum wi'i mo Isra'iil? Ko tiiɗuɗo dewal. Bal Isra'iilu ka Hébreu, ka Ibraniya, ko neɗɗo dewo Allah. Ka Kan'aniya, ko yaaruɗo jemma. Kan'aniya on e Aarabuure nden, ko kayre ɓuri ɓattondirde. Isra'iil min asra, o yaari jemma. Isra'iilu ka Hebreure, ka Ibraniya, ko bi maana al-abidu, dewo Allah. Jooni non si Allah wi'i, "Wa rasulan ila bani Isra'iila," Iisaa nulaama faade e ɓiɓɓe Annabi Yaaquuba ɓen. An oo ɗoo pullo chrétienjo jeyaaɗo Labe e Pita, maa jeyaaɗo Pita, maa an oo Liyoneejo, maa an oo Senegaleejo, ko a ɓiɗɗo Annabi Yaaquuba? Are you part of the offsprings of Jacob? Es-tu parmi les descendants de Jacob? Non. Donc, oo ɗoo aaya anndinii ma wonde hiɗa jokki ɗoo ko alaa e laawol maaɗa. Wa rasulan ila bani Isra'il. Ka sunna e hadiise selluɗo Annabi sallallahu alaihi wasallam maaki, "La tataruni kama atarat banu Isra'ila Isa ibnu Maryam." Onon ɓee mofte, onon ɓee yimɓe mofte an, onon ɓee julɓe, Nelaaɗo maaki, wota on feƴƴintinan, wota on feƴƴintin fii an on, wano Banu Isra'iila en feƴƴintiniri fii Iisaa non. Ko honɗum woni feƴƴintingol maɓɓe ngol? Ndaaree ka sharhu, ka defte, ka shuruhuuji. Imaamu Nawawi maaki, "Itra'u bani Isra'iila fil Masihi ko tasmiyatuhu billahi wa tasmiyatuhu bibnin lillah wa taqdisuhu fawqa ma huwa." Laɓɓingol mo kanko Annabi Iisaa, ɓurna mo e dow ko woni kon. Allah nuli mo e Banu Isra'iil, ɓe ari kamɓe, ɓe rondi fii makko, ɓe saakiti aduna on fow. Hadiise on no anndini en kadi, Nelaaɗo yeetike en wonde Iisaa ko kanko e Banu Isra'iila en gerdunoo. Kama atarat Banu Isra'iila Iisa ibnu Maryam. Donc Annabi Iisaa ko nulaa ko faade e Banu Isra'iil. Miɗo faalaa fowtaade seeɗa, inchallahu. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, e hino ɗoo kadi preuve goo kadi palpable. Hollo wonde Annabi Iisaa, o nulaaka e Arabuujo, o nulaaka e Africainjo, o nulaaka e Européenjo. Ko o nulaa ko e Banu Isra'iil, Israelite ɓe ɓen. Ndaare ka nder Bible, Matthieu, Jean, ɓee ɗoo e Actes hiɓe linti sahaabaaɓe Annabi Iisaa ɓen, ɗum woni disciple ɓe makko ɓen. Hiɓe jogii 12 lintaaɓe. Ndaaree ɓen 12 ka Bible. Prenez les Bibles, vérifiez et confirmez. Check the Bibles to confirm for yourselves. Wonde E hino disciple ɓe Annabi Iisaa ɓen 12. Peter, Philip, Thomas, Matthieu, André, Barthélemy, Simon, Jean, Judas, Jean, James, James encore e Jude. Ɓe na Peter, Philip, Thomas, Matthew, Andrew, Bartholomew, Simon, John, Judas Iscariot, James, son of Zebedee, James, son of Alphaeus, and Jude. On ɓe nata Thaddeus. Ɓee ɗoo 12. All of them were Israelites. None was an Arab or an African or an European. Ɓee ɗoo ɓe fow e maɓɓe, ɓee 12 ɗoo, ɓe fow e maɓɓe ko ɓee ɗoo wonno les disciples proches de Jésus. The closest people to Jesus were his disciples. None of them, all of them were Israelites, Jews. Hay gooto e ɓee ɗoo, Arabuujo alaa e mum, Africainjo alaa e mum, Européenjo alaa e muɗum. Fii hen ɗum, Nelaaɗo on, kanko Annabaajo on Iisaa, alayhi salaatu wassalaam, o jaɓaali goɗɗo goo ara tawta mo, mo wonaa Banu Israa'iilayankoojo. Hay gooto. Arɗo woo, si naa o jeyaaɗo e nder suudu Israa'iila ndun, Annabi Iisaa wi'ay, "Yahu, ana rasulun ila bani Israil, I am sent to the Israelites. Je suis envoyé à la maison d'Israël, envers la maison d'Israël." Ko mi nulaaɗo, kono ko e suudu Bani Israa'iila ndun mi nulaa, haray potto. Jooni non, Annabi meɗen Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama, seedee ko oo ɗoo woni nulaaɗo e denndaangal tageefo ngon. Allah wi'i ka Alqur'aana, "Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin." Men nulaali ma an Muhammad, sinaa ko a yurmeende wonande denndaangal tageefo ngon, denndaangal tageefo ngon, Aarabu, Européen, Américain, Africain, Noir, Indien, Kurde, Syrien, Berbère, denndaangal yimɓe ɓen ko a nulaaɗo e maɓɓe. Ko ɗum waɗi on janngay ka siira Nelaaɗo sa sallam fii jinnaaji, dambugal no ka siira wi'eteengal Islaamu Jinni Nasibin. Silmugol jinnaaji no wi'ee Jinnu Nasibin, arnooɗi Makka, hiɗi ari haɓugol Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ɓaawo ɗi ari ɗi ɗaɓɓita Nelaaɗo, ɗi humpitii Nelaaɗo no ka sera saare Makka, senngo Mina, himo juula ɗon, himo janna ɗon sahaabaaɓe ɓen. Jinnaaji ɗin wuggori ɗon fii waroygol Nelaaɗo. Jinnaaji ɗin wuggori ton fii waroygol Nelaaɗo sa sallam. Ɓaawo ɗi ari ɗi tawi Nelaaɗo no janngude Qur'aana, ko honɗun ɗi wi'unoo? "Inna sami'na Qur'anan ajaba, yahdi ila rushdi, fa amanna bihi." Menen men ari men tawi mo jannga Qur'aanaare hawniinde, menen men gomɗinii mo. Janngee Suratul Ahqaf, senngo boowal ɗerol sakkitorol ngol. "Wa iz sarafna ilayka nafaran minal jinni yastami'una al-Qur'ana, falamma hadaruhu qalu ansitu, falamma qudiya wallaw ila qawmihim munzirin, qalu ya qawmana." Haa ɗi kambi, ɗi wi'i, "Wa man la yujib da'iya Allahi, falaysa bi mu'jizin fil ard." Kala jinnaaru ndu gomɗinaali oo ɗoo noddanɗo Allah, Muhammadin sa sallam, o laawotaako ka hoore leydi ɗoo. Seedee mun ɗi wi'i, "Inna minnal muslimuna wa minna alqasitun." Menen jinnaaji ɗin hino e amen julɗi, hino e amen kadi yoora ko'eeji saliiɗi. Ɗoo holli wonde Islaam Muhammad on, sallallahu alaihi wasallam, no arani hay jinna. Hay jinna si gomɗinaali mo, ndi naata yiite. Ko ɗum waɗi o maaki e hadiis selluɗo, o maaki, "Kullukum yadkhuluna aljannata illa man aba." On fow on naatay aljanna, sinaa saliiɗo. Ɓe lanndii ko hombo saloto naatugol aljanna, Nelaaɗo maaki, "Kala ɗoftiiɗo o naatay, kala yedduɗo ko on salii." Ɗoo ko toɓɓere goo, en yi'i ka Iisaa ɗaa, disciple ɓe makko ɓen, taalibaaɓe makko ɓen fow ko Israa'iiliyankooɓe. Aren ndaaren ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ndaare Nelaaɗo no marnoo Africain ɓe, himo marnoo Kurdu ɓe, himo marnoo Perse ɓe, himo marnoo Indien ɓe, himo marnoo Européen ɓe, sahaabaaɓe de tous les continents confondus. All the continents of the world. Continent ɓe no marnoo représentant. Karamokoojo goo no yewti fii sahaabaaɓe Africain ɓe ɓen, deftere nden o linti nder ton sahaabaaɓe 37 Africain ɓe. o wi'i deftere nden, As-Sahabatul Afariqa, The African Companions, The African Disciples of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faami, les disciples africains du prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 37. Ndaare oo ɗoo Suhaybu Ruumi. Suhaybu Ruumi wonaa Aarabuujo, wonaa ɓaleejo, wonaa pullo, wonaa portoojo, ko Turkijo. Iwdi Italien, Romenjo. Suhaybu Ruumi. Ndaare Salmaanul Farisi, oo ɗoo ko Persjo. Perse wonaa Aarabu, wonaa Kurd, wonaa Africain, wonaa Anglais, wonaa Français. Ko ethnie, ko race kiɗɗo, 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 jeyaaɗo e adeede, adaaɗo maandeede ka hoore leydi Alla ɗoo, ɓee Iranien ɓe. Salmaanul Farisi minhum. O woni sahaabaajo Nelaaɗo. Ɗun ɗoo ko honɗun tindini ɗun ɗoo? Bilal bun Rabaha, Suhaybu Ruumi, Salmaanul Farisi, iwruɓe e kontinanji différentji, ɓe wonaa Aarabeeɓe, ɓe ari Nelaaɗo Allah sallam, jaɓi ɓe ka Islam, tawde diina kan, diina makko kan, da'wa makko on ko universel, ko mondial, pour toute l'humanité, à toute l'humanité, for the whole universe. Ndaare inɗe no ka hoore leydi Allah ɗoo hannde, inɗe tindinayɗe wonde julɓe ɓen, ɓe iwruno partout e aduna Allah on, ɓe ari ɓe jaɓi Islam Makka e Madina, ɓe yiltiti ka maɓɓe, ɓe saakiti Islam on, batteeji Islam on woni inɗe leyɗe ɗen. Ndaare wano Portugal. Portugal veut dire quoi en portugais? Alaa firo. Portugal ko kalima arabiya mughayyara. Ko mot arabe changeaɗo, déformaɗo. Burtuqal, orange. Burtuqal, orange. Ndaare Islam Bad. Islamabad. Wonaa Islamabad, ko Islam abadan. Islam forever. Islam à jamais. Islam abadan. Ndaare Mogadishu, ko Maq'adu Shaq. Ndaare Mozambique, ko Musa ibnu Bik. Mozambique, ko Musa ibnu Bik. Ko Musa geɗal Bik innitira leydi ndin, julɗo. Ndaare Hawaii, wonaa Hawaii, ko ardu Hawa. Ndaare Iceland, wonaa Iceland, ko Islamland, la terre de l'islam. Ɗun no ɗuuɗi ka hoore leydi Allah. Ndaare Jibolorta, en Espagne, wonaa Jibolorta, ko Jabalu Tariq, Andalus. Sifa ɗun no ɗuuɗi. Miɗo rutta on e deftere, sukaaɓe tedduɓe, ɓe mi felliti, vous allez se référer. Ndaare Docteur Abdallah Hakim Quick no windi deftere, himo inni nde The Conquerista. Himo yewti fii Conquerista e deftere The Roots, Les Racines. Ko mi woni yewde kon ɗoo, on yi'ay ɗun nder ton. Kala ka julɓe ɓen iwruno e aduna Allah on naato e Islam, ko homɓe woni ɓen arnooɓe, ɓaawo ɓe yiltike, ko batte honde ɓe accani Islam ka hoore leydi ɗoo, ko andoro wonde Islam ko universel, Islam est venu pour toute l'humanité. Le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam a été envoyé à toute l'humanité, au contraire des autres prophètes. Nelaaɓe ɓeya e annabaaɓe ko nulaaɓe e yimɓe mum. Représentation sahaabaaɓe ɓen, Perse ɓe no ton, Indien ɓe no ton, Africain ɓe no ton, Noir ɓe kadi pire, Européen ɓe no ton, Arabe ɓe no ton, tawa Nelaaɗo no newnani ɓee ɗoo fow yo ɓe ar ɓe jaɓa Islam, nulta ɓe kadi ka maɓɓe yo ɓe jaɓino yimɓe ɓen Islam e dow teddungal, e dow ɓuttu e hoore doy, no tindini wonde 13ɓol ngol, aaya 23ɓo on. Ɗum woni chapitre 13, verset 23. Chapter 13, verse 23. Ndaaren nder ton, yi'en ko hawni. O wi'i kanko Act, "It was Jesus, a descendant of David, whom God made the savior of the people of Israel, as he had promised." Le descendant de David, que Dieu a choisi comme le sauveur pour le peuple d'Israël, comme il avait promis avant. O wi'i ko Iisaa oo ɗoo, iwdi Daawuuda, woni ko Alla suɓii fii yo aru, o suuta, o faaboo, o danda Banu Israa'iila en halkaare. Wano o fodirnoo non ka Tawreeta. Moodi, ko Iisaa oo ɗoo woni mo Alla suɓii ko faaboo Israa'iil, wano Alla fodirnoo non ka Tawreeta. Ko honɗun kadi chrétienjo kadi ɗaɓɓata dalil kadi wonde Iisaa oo ɗoo ko nulaaɗo, kono ko e Banu Israa'iila en ɓuri ɗun ɗoo, ɓay ka deftere maɓɓe nii, ka deftere mooɗon nii? What evidence are you looking for again? Despite all the evidences and proofs, biblical evidences and proofs, quelle évidence encore? La Bible a été claire avec nous que Jésus a été choisi pour sauver le peuple d'Israël, comme promis. Ɗun ɗoo Alla woni ko fodi. Iwe ɗon aron e Matthieu kadi, Bible on haa jooni no ɗoo, hiɗe ɗoo goy, Bible je ɗen no ɗoo. Ka Matthieu, chapitre 15, verset 24, suuratul wol 15ɓol ngol, aaya 24ɓo on. No sifoo fii Annabi Iisaa ɲande goo no yalti no jinda Israel Bethlehem. Debbo Aramitjo, bi maana iwdi Arabeejo, e hirnaange leyɗe Arabu ari. O yani e ley koyɗe Annabi Iisaa. O wi'i, "E karamoko en." O wi'i, "Faabee lan, faabee lan, karamoko en." Iisaa wi'i, "Naa mi faabotooɗo. Ko Alla woni faabotooɗo." O wi'i, "Awa wallee lan, karamoko en. Jiwo an on, jiwo an on, jinna liɓii mo no tallude mo. Wallee lan." Annabi Iisaa inni, "Jiɗiraawo, potto takko an." Debbo on jukki mo kadi no ruko e ley koyɗe makko. Annabi Iisaa inni mo, "Hey ko an, it is not good to take the bread from the children and throw it to the dogs. Ce n'est pas bon de prendre le pain dans les mains des enfants et jeter aux chiens." Moƴƴaa, dagaaki ƴettugol gato on e juuɗe fayɓe ɓen buganoo dawaaɗi ɗin, bi maanaa bareeɗi ɗin. Ko honɗun o faalaa wi'ude ɗoo? Haanaaka mi ƴetta lekki addanaaki Banu Isra'iila kin mi jonne a Aramitjo. Debbo on faamaali, o jokki kadi Annabi Iisaa. Annabi Iisaa wi'i, "Femme, keep away, woman, keep away from me. Femme, éloigne-toi de moi." E hino ko Iisaa wi'unoo mo kon. O inni, "Then Jesus replied, I have been sent only to the lost sheep of the house of Israel." O wi'i, "Je n'étais envoyé qu'aux brebis perdues de la maison d'Israël. إنما بعثت إلى الخراف الضال من بيت بني إسرائيل." Ko mi nulaaɗo, kono non ko faade e dammol majjirngol Banu Isra'iila en ngol. Ko mi nulaaɗo, kono ko faade e dammol majjirngol Banu Isra'iila ngol. Wallaahi, musiɓɓe julɓe tedduɓe, min e pastoojo goo no Sierra Leone nun, suka, ko goreejo an e duuɓi, kanko wonno Imam Ratibu, His Excellency, the late President of Sierra Leone, Tijjan Kaba, fewndo laami Sierra Leone, kanko wonno imam makko on. Mi iwayno Conakry ɗoo fii yahugol waɗa khutba ka State House, julna président on e ministre ɓe ɓen, mi arta kadi Conakry ɗoo. Sabu makko, ko e juuɗe an woni ko silmi. Men feƴƴaano nde toɓɓere ɗoo. O suɓii innde Iisaa. Ɓe naynoo mo Cheikh Ibrahim Isa. Cheikh Ibrahim Isa. Hari ko pastojo e frère dans une église catholique, Makeni. Kono men feƴƴaano e nde toɓɓere ɗo ɓay men yiidi, ko ɗo o jaɓunoo. This is the truth. Ko ɗum ɗo woni goonga on. Ceci est la vérité. Annabi Isa wi, "Je n'étais envoyé qu'aux brebis perdues de la maison d'Israël. I am sent, I am sent. I have been sent only to the lost sheep of the house of Israel." Mi nulaama kono ko faade tun e dammol majjiringol ngol Banu Israil. Ɗum ɗo no windi Matthieu 15:24, 15:24. Yahen kadi ka Matthieu 10:5 to 8. Chapter 10, verse 5 to 8. Chapitre 10, verset 5 à 8. Fewndo Annabi Isa, alayhi salatu wassalam, fewndo o nulaynoo ɓe taalibaaɓe makko, les 12 apôtres, no windi ka Bible, Mission of the 12 Disciples. Mission des 12 apôtres. Ko honɗum Annabi Isa wi'unoo ɓe? O wi'i, "N'allez pas." Wota on yahu faade e ɓen yimɓe lesooɓe rewa. Ko homɓe wonnoo lesooɓe rewa ɓen? Ko Aarabu ɓen. Gila Yaman haa yaaro e Saudi ton. Ko homɓe rewaynoo giiteeli ɗin? Ko gila Iran en haa Irak haa Suuriya. Ko homɓe wonnoo rewaynooɓe kulle jalanji moƴƴinaaɗi? Ko Afrik ga. Annabi Isa wi, "Wota on yaaru ton, wota on hammir ton few. Restez au sein de la maison d'Israël." Envers le brebis perdu de la maison d'Israël. O wi, "Wonee ɗo ka leydi Israël ɗo, artiranon ɓe dammol majjirngol ɓe ngol, ɗum ko tawhiid on." O wi, "Wota on yahu ka woɓɓe goo, wonee ɗo. Wota on yooɓo buuɗi, wota on yooɓo ñaametee, wota on yooɓo njaram, wonee ɗo." Fii hen ɗum? Ɓay ko ɗo mi nulaa. Haray ɗum no ɗuuɗi, inchallahu, en darike ngon sengo ɗon kadi. Nangande ɗo, Almasiihu kaana musliman. Annabi Isa ko julɗo wonno. Jésus était musulman. Ka haala ɗo mi wolanno pasteur jo goo yali, o jali haa o faala faɗɗeede. O jali haa o jooɗi o immi e Lomé, Togo. Hôtel no wi'ee Oba wonɗo Togo, takko ɗon, musiɓɓe meɗen no waɗɗon juulirde yeɗɗunde. Ɓay min ni pasteur jo, min ni, bon. Annabi Isa ko julɗo wonno, Jésus était musulman. Ha. O ŋalɗuno. Kono, machallah, ka min gaynata, tawi franchement haqqil makko kin deeƴiti. Almasihu kana musliman. Annabi Isa ko julɗo wonno. Denndaangal non nelaaɓe ɓen e annabaaɓe ɓen, ɓe Allah nuli ɓen ka hoore leydi ɗo ko julɓe wonno. Da'wa maɓɓe on ko tawhid, tawhid on ko gooto. Karamokooɓe ɓen no wi'ira nin, "Al anbiya'u wa rusul kulluhum da'u ila tawhid." Da'u ila tawhid. Da'watu rusuli alayhimu salatu wassalam at-tawhid. Wa tawhid milla wahid. Milla wahida. Ɗon anndi tawhid on ko laawol gootol. Nelaaɓe ɓen e annabaaɓe ɓen fof ko ɗo tawhidi noddani. Seedee mun Allah tabaraka wa taala wi, "Walaqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu taghut." ولقد بعثنا, gomɗii men immini, ɗum woni gomɗii men nuli, بعثنا ay أرسلنا. Men nuli في كل أمة رسولا, e kala yimɓe, كل أمة ay كل قوم. Men nuli e kala yimɓe nelaaɗo muuɗum. أن اعبدوا الله, wonde rewee Alla, واجتنبوا الطاغوت, woɗɗitee sanamu. Denndaangal nelaaɓe e annabaaɓe ɓen, ko ɗum ɗoo noddani tawhiid. Tawhiid ko laawol gootol. O tawhiid non ko o wi'etee Islaam, haqiiqa makko on. Sabu so on ɗaɓɓitii définition, taarif Islaam on, ko استسلام لله بالتوحيد. Islaam tigi tigi ko استسلام, ko jebbilorangol لله Alla بالتوحيد, e dow gootimbaaku, e dow wajjinɗinande. Ko ɗum woni tawhiid. Si on ƴeewoyii ka Qur'aana, on ndaarii هود وأخواتها, wano wi'en jooni suuratu Huudin, suuratu Yuunus, suuratu Al-Anbiyaa'i, suuratu Taaha, en ndaari wano suuratu Shu'araa, Suuratul Qasas. Corteeji wa ɗii ɗoo, musiɓɓe julɓe tedduɓe, on taway Alla no yewta fii nelaaɓe ɓen, kono himo yeeto en wonde ɓee nelaaɓe fow e maɓɓe, ko ɓe nulaa ko faade e yimɓe maɓɓe ɓen. Suuratul A'raaf. Alla wi'i, "ونوحا إلى قومه قال يا قوم." Men nuli Nuuhu faade e yimɓe makko ɓen, o wi'i, "Kono yo yimɓe an." "وإلى عاد أخاهم هودا." Men nuli e Aadinkooɓe ɓen siɗɗo maɓɓe on Huudu. "وإلى ثمود أخاهم صالحا." Men nuli e Samuudankooɓe ɓen siɗɗo maɓɓe on Saalihu. Ko on Bible on wi'ata Ancien Testament, le prophète Ésaïe. Ésaïe, Saalihu. Allah tabaaraka wa taala wi'i, "وإلى مدين أخاهم شعيبا." Men nuli faade e Madiyana musiɗɗo maɓɓe on Shu'aybu. Muusa non, men wi'i mo, "اذهب إلى فرعون إنه طغى. هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى. اذهب إلى فرعون." Yahu han ka Fir'awna, إلى ko للتحديد. Han e Fir'awna. Ɗun ɗoo fow holli honɗun? Wonde ɓee ɗoo fow Allah holli en ka ɓe nulaa ɗon. Annabi Iisaa o wi'i, "ورسولا إلى بني إسرائيل." Nulaaɗo faade Israa'iil. Annabi meɗen Muhammadin sallam o wi'i, "وما أرسلناك إلا كافة للناس." Men nulaari ma sinaa wonande denndaangal yimɓe ɓen, بشيرا ونذيرا. Jooni non, e nder oo ɗoo Islaamu njano mo Nelaaɗo jonnaa on, ko ɗon Nelaaɗo bee suutanaa yeru ko yottinoyta kon e yimɓe mun ɓen. Nelaaɗo bee. Dalil wonde Annabi Iisaa o wonno julɗo, ndaaru ka surat Al Imran. E simooje goo, Annabi Iisaa wi'uno hawaariyuuna en, ɗun ko disciple ɓe ɓen, ɓay o yi'ii ɓe faalaama yande e keeferaaku, ɓe faalaama mo yeddude dartoo mo, o wi'i, "من أنصاري إلى الله؟" Homɓe wallitotoo lan fii ka Allah? Allah wi'i, "قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون." Hawaariyuuna en wi'i, "Menen men gomɗinii Allah. Men wallay Allah. Seeditano men yo Iisaa wonde menen ko men wonii julɓe." Landal no ara ɗoo, les disciples de Christ, the disciples of Jesus, أتباع المسيح. Ɓee ɗoo wi'i, "واشهد بأننا مسلمون," seedito wonde ko men julɓe. Haray ko honɗun Iisaa du'anoo wonde? Si tawii disciple ɓe ɓen, taalibaaɓe Iisaa ɓen, jokkunooɓe mo ɓen wi'i, "Seeditano men wonde ko men julɓe." Iisaa jaɓi wonande ɓe seedee ko ɓe julɓe. Haray ko honɗun faamuɗen e makko kanko Iisaa? Ko e julɗoyaagal o noddi ɓe. Ko e Islaamu o noddi ɓe. Awa ɓay ɓe jaɓi, o wonanii ɓe seedee wonde ɓe jaɓi. إذا كان الحواريون مسلمين، فلا بد للمسيح أن يكون قائدهم. Hawaariyuuna en woni muslimuuna. Feere woo alaa, Iisaa ko wonnoo ko commandant julɓe ɓen. Si en arii ka Bible, evidence, adillaaji, preuve ji hollayɗi wonde Iisaa ko julɗo wonnoo, ndaare Acte 11:26. Chapitre 11, verset 26. Chapter 11, verse 26. It was at Antioch that the believers were first called Christians. Annabi Iisaa accaano ndee ɗoo innde chrétien. Sabu Paul filli, ɗun ko Saul, maa ɓe namo Saul. O wi'i, ce fut à l'Antioche que les croyants ont été appelés pour la première fois des chrétiens. Ko Antakiya, ɗun ko e nder leydi Suuriya, woni ko ɓee ɗoo gomɗinɓe adaa wi'eede chrétien ɓe. Jooni non Paul oo ɗoo, ko ɓaawo Annabi Iisaa ari. Antioche, mo Paul yewti fii muuɗun on, si a yahi ka historical, the biblical history, a yahi ka histoire biblique, oo ɗoo Antioche mo Paul woni yewtude on fii muuɗun, ko ɓaawo Annabi Iisaa alayhi salaatu wassalaam. Donc, innde nden chrétien, ko nde ari ko ɓaawo Annabi Iisaa, le nom chrétien est apparu après Jésus. The name Christian appeared after Jesus. E si on ndaari kadi artoygol Annabi Iisaa ngol kadi, ko Bible on yewti fii muuɗun kon ka Jean. Ko Qur'aana yewti fii muuɗun kon ka Suuratu Nisaa'i. Ko hadiiseeje Nelaaɗo ɗen tabintini kon, Annabi Iisaa ko artirta ka hoore leydi ɗoo ko fii argol goongina Islaam, fenna accitunooɓe Islaam ɓen. Hadiiseeje ɗen no ɗuuɗi e muuɗun, wonde Annabi Iisaa o aroyay, hino ka Bible ton ka Jean wi'i, wonde ɓe wubboyay ɓe arana mo, kanko Iisaa o ina, "Éloignez-vous de moi. Abstain from me, keep away from me." Pottitee lan, pottitee lan, diree takko an. Ɓe landoo fii en ɗun, o inna on accitii ko mi accirnoo on kon. Annabi Muusaa jannuno Banu Isra'iila en fii Iisaa, o yewti ɓe fii makko. Kuddi Alla joli e maɓɓe sabu salagol Iisaa haɓa mo gerda e makko. Annabi Iisaa kadi yeetii julɓe ɓen fewndo makko, a fii no faamora tun chrétien ɓe ɓen awa. O yeetii ɓe fii argol Annabi meɗen Muhammadin sa sallam, o wi'i, "Wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'dihi ismuhu Ahmad." Miɗo wewlinira on nelaaɗo aroyoowo ɓaawo an, innde makko nden ko Muhammadu maa Ahmad, ko gootun. Ahmad, Muhammad e Mahmud, ɗun ko masdar wahid, ko yettiraaɗo Alla. Kuddi Alla joli e maɓɓe, majjere jokki ɓe sabu salagol mo. Awa haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, Annabi Iisaa si artii, o raɗoto chrétien ɓe ɓen, ɗun ka Bible windi. Hadiiseeje ɗe yeeti en wonde so ari kanko mo waroyta Masiihu Dejjal, alayhi ma yastahiqqu, so o warii Masiihu Dejjal, kanko Annabi Iisaa o wuuritay ka hoore leydi ɗoo duuɓi 40 no hadiiseeje ɗen holliri non. So o wuurii ɗoo duuɓi 40, o waalo, o maaya, o wattinee si darngal daroo. Haray en waawataa yewtude oo mawduu fow, tan on nangii en. Mi salminii on. Mi salmitike salminaangooji mooɗon, Mahir Diallo, Alpha Omar Masi Ba, ɗun ko Senngo Duɗe Diina TV, Ceerno Abubakar Diallo, Balde Mariam, e wawɓe wano mooɗon, Senngo Laawol Kisal, ɓaawo yewtere no synchronisa e ɗiɗo page ji fow. On fow on salminaama, on weltanaama, mi du'anike on, miɗo toro Allah tabaaraka wa taala yo Allah yiɗu on. Haray, musiɓɓe julɓe tedduɓe, toɓɓere sakkitorde nden. Ɗoo ko fii Iisaa on, ko du'aɗen fiɓude Annabi Iisaa kon. En wi'i toɓɓere arane nden, naa o ɓiɗɗo Allah, wonaa o Allah. Goo. Wonaa o Allah, wonaa o ɓiɗɗo Allah. Goo. Ɗiɗi, Annabi Iisaa ko o nulaaɗo Allah, kono ko e Banu Isra'iila en. Tati, Annabi Iisaa ko julɗo wonnoo. Toɓɓere nayaɓere nden, Annabi Iisaa maayaari tawo. Il n'est pas mort d'abord. Iisaa maayaari taw, Jésus n'est pas mort. Wi'ugol qu'il est mort à cause de nos péchés. De nos péchés. He died for our sins. Nowhere to be confirmed. Ɗun alaa ka goɗɗo waawi heɓande ɗun confirmation. Qur'aanaare nden, ka meɗen enen julɓe ɓen, e no ko Qur'aanaare nden janni en kon. Almasihu lam yusallab, wa lam yuqtal ba'd, bal rafa'ahu Allahu ilayhi kama fa'ala azza wa jalla bi nabiyyihi Idris alayhima salatu wassalam. Annabi Iisaa maayaari taw, d'abord crucifixion. Ceerno an ka banngal Bible, Ɓaawo mi janngu Bible on, Christ the King College, CKC Bo. Kala annduɗo fii on école no anndi ko o bajjo e nder West Africa, Afrique l'Ouest ɗo ko o bajjo. École catholique, jogiiɗo institut biblique ko haa e makko. Ɓaawo ɗum mi janngi Bible ka Biblical Institute Freetown, ɗum ko ado guerre on, Pademba Road. Tayyib. Kono mi jokkondiri e Cheikh Ahmed Deedat. Ɗum wallitii lan moƴƴa e ɓeydugol faamugol Bible on, faamu ko julɗo duwaa mo faamude kon. Ko e juuɗe ɓen mawɓe mi adii nande wonde a gomɗinay Bible je jogaaɗe ɗen hannde, gomɗinande deftere ariino e Iisaa no wi'ee Bible. Kono nde nde ɓe jogii ɗoo, alaa e mayre ko selli ko yoni hay 25%. Ko heddii kon fow ko waylaa ɗum. E Bible on no nder ton fii ƴawneede Annabi Iisaa, kono ɓe wayli firo ngon. Qur'aanaare nden ari janni en wonde Annabi Iisaa, Alla ƴentinii mo, naɓii mo dow ga. Naa non kanko tun. Annabi Idriisu kadi ko ƴawnaaɗo. Alla tabaaraka wa ta'aala, "Wa rafa'naahu makaanan aliyya." Ɗo e paas janɗi lannude, ka Qur'aana Alla wi'i, "Idh qaala Allahu ya Iisa ibnu Maryam, idh qaala Allahu ya Iisa inni mutawaffiika wa rafi'uka ilayya. Wa jaa'ilu alladhina kafaru, wa jaa'ilu alladhina, idh qaala Allahu ya Iisa inni mutawaffiika wa rafi'uka." Iisa, mi fodii ma wonde ko mi waroyoowo ma ɲande goo. Kono non miɗo ƴentinde ma ka an ga, ko mi ƴawnoowo ma fewndo ɗoo ka an ga. Ɗee aayeeje ɗoo, si a heɓaali firo Islaamu majje on, firo karamokooɓe Islaamu ɓen, si a hawrii e waylooɓe haala ɓen, ɓe waylanii ma ɗe, ko ɗoo ɓe nangay ma. Ko ɗoo ɓe addanay ma ko wi'etee kon shubha, misconception. Kono aaya on no laaɓi, "Inni mutawaffiika, min ko mi waroyoowo ma si lajal maa huuɓii, wa rafi'uka ilayya." Kono non miɗo ƴentinde ma ɗoo adde ka an. Alla ƴentini mo kanko Annabi Iisaa. Ka sakkitorde aaya on ko nun Alla wi'i, "Summa ilayya marji'ukum." Kono non ngal mi rewnu ma o, ngal mi rewnu ma, ka ka an ga woni ruttorde mon nden, nani onon ɓiɓɓe Aadama ɓen. Holli wonde Iisaa maayay ruttoo ka Alla, kono o maayaali taw. Ka sakkitotoɗen ardude ɗon e baŋŋe Qur'aana ka ɓeyda non jooni laaɓude, Alla wi'i, "Wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryama rasulallah. Wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Wa inna allazina ikhtalafu fihi la fi shakkin minhu. Ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a zann. Wa ma qataluhu yaqinan. Bal rafa'ahu Allahu ilayhi wa kana Allahu azizan hakima." Ɗum ɗoo ko Suuratu Nisaa, aaya 158. Allah tabaaraka wa ta'aala wi'i, mettii lan ko ɓe Alyahuudankooɓe, Juif ɓe ɓen ko wowlata kon. Konngol maɓɓe wonde men warii Iisaa. Men warii Iisaa geɗal Maryama on, nelaaɗo Allah on, ngol konngol mettii lan. Allah wi'i, "Wa ma qataluuhu," ɓe waraari mo, "wa ma salabuuhu," ɓe crucifiyaari mo. Ko ɗum waɗi Cheikh Ahmed Deedat no maakayno, "The word itself." Ngon konngol tigi taw ɗaɓɓiteengol ka dictionnaire. Ko crucifixion, kaa ko crucifixion. Sabu si ko fiction mo X I O N, X I O N, ɗum ko ƴettugol fii crucifiyeede Iisaa, feŋa ka haqqillaaji chrétien ɓe ɓen. Ko ɗum ƴetta feŋa ka haqqillaaji maɓɓe, wonde o maayi ka croix, o maayani bakkaatu kala wonɗo chrétienjo gomɗinɗo mo. Ko crucifixion, something like, something that had been fixed upon their mentalities. C'est quelque chose qui a été fixé au sein de leurs pensées. Ɓe fixi ka haqqillaaji maɓɓe wonde Iisaa maayi crucifixion. Amma crucifixion on, wallineede ka calambal, ka croix, fempe, Allah wi'i, "Wa ma salabuhu." He had never been crucified. Jamais été crucifié. O petaaka ka croix ɗon. Allah wi'i, "Walakin shubbiha lahum," ko woni tigi tigi on ɓe nandinana ɗum. Ɓe nandinana goɗɗo goo ɓe waroyi mo. Ɓe ar naatugol ka suudu, Annabi Iisaa inni ɓe, mo mi lunnii woo, ko on woni ko yeeyi lan e Alyahuuda ɓen. The man I kiss is the man. Afwan. Ono, oɗo sahaabaajo makko Iskariyot wi'i, wo si sooriiɓe Israeliyankooɓe ɓen, Alyahuuda ɓen naati, gorko mo lunnii woo ko woni Iisaa. Alla non wayli yeeso Iisaa ngon, o wi'i, "The man I kiss is the man you want. L'homme que j'embrasse, c'est l'homme que vous cherchez." O ari o lunnii on mo Alla nandini e Iisaa ɗon, ɓe nangi on ɗon, tawi ko naafiqiijo, ɓe naɓi mo, ɓe peti mo. Ko on ɗon woni ko maayi, Alla wi'i, "Walakin shubbiha lahum." Ɗon ko biblical explanation, ka explication biblique. Ka Islaamu ga, Ibnu Abbas ko firi aaya on ko wonde ɓe arno nangugol Iisaa, Alla wayli yeeso goɗɗo e maɓɓe, kanko arɓe ɓen nandini e Iisaa, Alla ƴetti mbodo yeeso on ɗon ngon waɗi e Iisaa, ɓe nangi on ɗon, ɓe waroyi mo. Iisaa daɗi. Walakin shubbiha lahum, ɓe nandinana mo. Alla wi'i ɓen wonɓe luutondirde yeddondira fii Iisaa ka maɓɓe yimɓe defte, ɓe wonii tun e nder majjere fii makko on e sikkitaare. Ɓe alaa ganndal fii ɗun sinaa jokkugol beleeɗe. Ko pasteur ɓe, prêtre ɓe, yeetiiɓe kon ɓe ƴetti ɗun ɓe jogitii. Alla wi'i, "Wa ma qataluhu yaqinan." Si ko goonga faalaɗaa, Iisaa oo ɗoo waraaka taw. Bal rafa'ahu Allahu ilayhi, Alla ɓantii mo, naɓii mo ka makko. Wa kana Allahu azizan hakiman, Alla oo ɗoo ko tedduɗo, ko ñeeñuɗo. Inna allazina ikhtalafu fihi. Ko homɓe woni ɓen lurruɓe fii Iisaa? Ko kamɓe, naa enen. Laawi ɗin e ɗuuɗude ka Islaam, en yeddondiraari, en yeddondirtaa kadi wonde Iisaa no wuuri himo ka Alla tabaaraka wa ta'ala. Ko kamɓe yeddondiri ton. Woɓɓe wi'i, "Hi, ko kanko tigi warɗen." Woɓɓe inni, "Hey, wonaa kanko." Jooni non Alyahuuda ɓen hersi, kamɓe e doole maɓɓe, e huleede accaneede, ɓe immanike goɗɗo, ɓe ronkii mo, ɓe wi'i, "Tabintinen ko kanko tigi warɗen." Alla tabaaraka wa ta'ala wi'i, "Wa ma qataluhu yaqinan." Nani? Alla wi'i, "Awa, wa ma qataluhu yaqinan, tigi tigi on ɓe waraari mo." Nani? Fii en heɓu ndee ɗoo finde wonde Annabi Iisaa o maayaari. Yewtere nden juuti. Mi yiɗaano juutinirangol on ni.